Welcome to the Fresh Manna. Internal, external, and eternal happiness. Psalm 1, verses 1 to 6. God go bless the person wey no dey follow wicked people advice, dey waka with sinners or sit down with aproko people. Instead, e dey always dey happy to obey God command, and both for day and night e dey study them. E go be like tree wey dem plant near water, wey dey bear fruit for the correct time, and im leaf no go dey dry. E dey prosper for anything wey e do. But no be so e go be for wicked people. Instead, dem go be like leaf wey breeze blow throway. Because of this, wicked people no go fit stand for judgment day, and sinners no go fit dey for where God people dey gather put. True true, God dey guide im people for everything wey e dey do, but e go destroy those wey no dey follow im ways. This scripture show wetin real happiness look like. Verse 2 talk say the blessed person na the one wey e be say e dey happy, dey follow God law, and dey think about am day and night. You see the threefold pattern for this happiness na internal, external, and eternal. Na the flow wey dey come from life wey don dey rooted for God word. Internal happiness na when your heart don balance well for God. E be that steady joy wey dey inside person even when life outside dey shake. E no depend on how things dey, wetin we achieve, or wetin people think about us. This kind joy dey grow as we dey find am sweet for God word. To delight na something wey dey start from heart. Na the inner posture of person soul wey dey find pleasure, comfort, and identity for wetin God talk. For Luke 10:38 to 42, Mary sit down for Jesus feet, just dey listen to am, while Martha dey run up and down, dey do with plenty wahala. But Mary choose wetin go bring joy, just to dey with Jesus and to hear im word. Jesus praise her choice, come say e no go ever comot from her hand. Na so e be for internal happiness. To choose presence over pressure, devotion over distraction. When God word become our delight, e go quietly shape the way wey we dey think, balance our emotion, and give us strength from inside. Na why Paul fit say, even though our body dey waste away, but inside we dey renew every day. Internal happiness na God way wey dey renew fruit inside our heart. External happiness na life wey dey show outside. Verse 3 say e be like the tree wey dem plant near waterside, wey dey bear fruit for every time, and e leaf dey dey green, e no dey dey dry. This na picture of external happiness, wetin people dey see. E no mean say person get plenty money, status, or easy life. E just mean say life wey dey bear fruit, dey bless people around, and still dey stand strong and firm when storm blow. Joseph for Genesis 39 to 41 show this kind of example. Even after dem sell am as slave and later throw am for prison, Bible still talk say the Lord dey with Joseph and him prosper. Im inner trust for God bring am favour, wisdom, and fruitfulness wey people no fit see, wey people dey see. Im life bless Potiphar house, prison where dem keep am, and finally the whole nation. External happiness dey grow from internal balance with God. When heart don dey rooted well well for God word, our action go begin change, our hands go dey do good, our word go dey carry life, and our full life go shine as witness to God goodness. Jesus say, good tree no fit bear bad fruit for Matthew 7:18. Healthy fruit for outside mean say the inside dey healthy too. External happiness na the joy wey pass time. Verse 6 end am well with say the Lord dey watch over the way of the righteous, but the way of the wicked go perish. Eternal happiness na final and complete blessing. God favour, presence, and reward wey pass this life. Na assurance say our journey no stop inside grave. The thief for Luke 23:39 to 43 repent for cross when he meet eternal happiness just before he die. He no get chance to go back go fix him past or do new works. All he fit do na to turn to Jesus and ask for mercy. Jesus answer am say, today you go dey with me for paradise. Eternal happiness no be by perfect record. E dey come by real relationship with Christ. Eternal happiness dey give meaning to both internal and external happiness. Without eternity, even our best joy go still vanish. But when eternity dey for our mind, even hardest season go get purpose. Paul talk for Romans 8:18 say our small suffering now no reach the glory wey go show for us. That future glory go change how we see the pain today. Eternal happiness dey come as we waka for this ways till the end. The world dey chase happiness through money, achievement, and enjoyment, but the Bible turn am upside down. E show say lasting happiness no dey start from outside come inside o. E dey start from heart, move outside, and finally up to eternity with God. As we dey meditate on God word, we go be like tree wey dem plant, wey dey get water, bear fruit, and no dey dry. Our joy go dey steady, our life go get quite impact, and our eternity go dey safe with Christ. Make you think of this reflection question as your eternity, and all of them depend on am. Which area of happiness, internal, external, or eternal, na im God need to strengthen for your life today? Wetin you fit do small small to grow your daily delight for God word? Where God fit dey call you now to bear fruit wey go bless people around you? Make your prayer come be, Papa God, make you plant me deep for your word. Make my delight dey for you above everything. Anchor my hope for eternity with you. Make me like tree wey dey flourish for every season and bring you glory in all things, in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.